גוט מאָרגן, גוט מאָרגן, וווּ איר זײַט נישט זײַן, איר זאָלט נישט זײַן. איך זע, אַז מיר האָבן שוין אַ גוטער עולם דאָ, אַ גוטן עולם, און לאָמיר אָנהייבן. איך הייס רפֿאל פֿינקל. מײַן אַרבעט איז ווי אַ פּראָפֿעסאָר פֿון קאָמפּיוטער-וויסנשאַפֿט אין אוניווערסיטעט פֿון קענטאַקי אין לעקסינגטאָן. האָב איך דורך יאָרן און יאָרן באַשאַפֿן אַ סך פּראָגראַמוואַרג וואָס אַנדערע געפֿינען נוצלעך, און איך אויך געפֿין דאָס נוצלעך, און איך וועל אײַך ווײַזן נישט נאָר מײַנע, נאָר פּראָגראַמוואַרג וואָס אַנדערע האָבן שוין באַשאַפֿן, וואָס איר קענט גיין צו דעם דורך אינטערנעץ און געפֿינען גרינג, מע דאַרף דאָס נישט אַראָפּלאָדירן אויף אייער אייגענער קאמפיוטער, דאס איז עפעס וואס מען קען געפינען פריי אויף אינטערנעט, נישט אלעמאל פריי, מיר וועלן זען. לאמיך אנהייבן, איך וועל מיטטיילן מיט מיין עקראן, און איך האף אז איר קענט דאס זען, כמעט אלץ וואס איך וועל אייך ווייזן קען מען געפינען דורך מיין אייגענעם וועבז ארט וואס הייסט דאס גרינגסטע איז צו זוכן רפאל און אידיש אזוי און ר' גוגל וועט אייך ווייזען וואו מען קען דאס געפינען, רפאל'ס אידיש וועב בלעטל. איך וויל אנהייבען מיט ווערטערביכער ווייל אלע געפינען אז ווערטערביכער זענען זייער נוצליך אז מען לייענט ליטעראטור, און בפרט אז מען לייענט ליטעראטור פון 100 אדער 200 יאר צוריק, און מען דארף וויסן וואס זאל זיין דער טייטש פון א ווארט. וועל איך ווייזן עטליכע ווערטערביכער, ערשטענס מיינע אייגענע ווערטערבוך, און דאס מען קען אדער דא אדער דא אריינשרייבן, איך שטעל דאס צוויי מאל ווייל הינטער זיי וועט זיין די רעזולטאט פון א פראגע, און לאמיך ערשטענס אריינשרייבן שפאנדרע. נאר אנדערע פון אייך קענען שוין וואס זאל זיין א שפאנדרע, און דו זעסט, איר זעט, אז איך קען דאס אריינשרייבן מיט ענגלישע אותיות, און לאמיר זען וואס זאל זיין א שפאנדרע. און איצט צווישן די צוויי זוך-ערטער זעט מען שפאנדרע. ס'איז א סובסטאנטיוו, מערצאל אין ס שפאנדרעס, ס'איז לשון נקבה, און עס קען מיינען sirloin, ס'קען מיינען פלאנקען אדער דאס פלייש וואס מ'מאכט דערפון א זופ. און מסתמא מיט שייכות צו דעם האט מען א שפאנדריק. א שפאנדריק איז א מענטש, אבער ס'איז derisive. און ווי אלע ווערטער וואס ענדיגן זיך מיט איק, זענען זיי masculine, איך שרייב דאס נישט, עס זאל זיין masculine מיט א מערצאל אין ס. לאמיר פרואווען עטליכע אנדערע. דאס איז א ווארט וואס נישט אלע קענען, סטעלניק, אבער דאס מאל וועל איך אריינלייגן מיט אידישע אותיות, בלויז צו ווייזן אז מען קען. סטעלניק. איך האב דאס ערשט געזען אין א ראמאן פון פון וועמען? איך פארגעס אפילו ווער האט דאס געשריבן, איך האב נישט געוואוסט וואס דאס זאל זיין. א סטעלניק איז א honeycomb. מיין ווערטערבוך גיבט אויך ארויס פוסטעלניק, ווייל דאס ווארט סטעלניק געפינט זיך אין דעם, עס האט נישט קיין שייכות מיט סטעלניק, און אט דערפאר האב איך מיט א רויטן הינטערגרונט, וואס מיינט ער קען זיין אינטערעסאנט אבער מסתמא איז דאס נישט וואס איר האט געזוכט. סטעלניק. ארום גערעדט. דאס איז נישט, דאס איז טאקע א ווארט, איך האב ארום גערעדט און איך וועל ארום רעדן אסאך זאכן היינט, ווען איך לייג דאס אריין זאגט דאס אז איך געפין דאס נישט, אבער אויב מען האט א גאנץ ווארט קען מען אריינשרייבן דא. און עס זאגט דאס base, the base word פאר ארומגערעדט איז רעד, דער שורש איז רעד, און איצט האט מען אסאך זאכן מיט רעד, ס'איז א פראבלעם ווייל רעד איז אויך א ווארט אויף ענגליש, און מען קען זוכן אין ביידע ריכטונגען, ענגליש-אידיש אדער אידיש-ענגליש, און red, Red Army, red hair, אט האבן מיר רעדן ווי א verb, to speak. און עס קען מיינען כלערליי זאכן, און האב איך אט איז ארום, מיט נישט קיין באזונדערע טייטש, אנדערע האבן טאקע א באזונדערע טייטש, איבעררעדן איז reconcile, נאכרעדן איז repeat, און אזוי ווייטער. אפגערעדט, out of the question, די זענען די אלע זאכן מיט רעדן. איין זאך וואס איך האב זייער ליב צו זוכן איז דאס ווארט פערד. לאמיך זוכן אויף ענגליש ווייל דאס וועט זיין מער אינטערעסאנט. אידיש האט א שלל מיט ווערטער וואס האבן צו טון מיט פערד. אן עגלה, אן אמתער, דאס איז אין גנבים לשון, א במוט, א בולאן, איך ווייס נישט וואס פאר א פערד אבער זיכער איז דאס א פערד, און אזוי ווייטער. איך וועל אייך נישט ווייזן צוליב דעם וואס דאס איז רעקארדירט, אבער מען קען זוכן טאבו און געפינען די אלע ווערטער וואס זענען נישט סאלאן פעאיג. נאך איינס וועל איך זוכן קוואל-שפראך. קוואל-שפראך האט אן איינס וואס געפינט זיך אונטער שפראך. שפראך אליין איז language, קוואל-שפראך original language. מען זאל פרעגן למשל וואס איז די קוואל שפראך פון דאס פונעם ליד דער ראב, The Raven, איז דער ענטפער ענגליש. דאס איז קוואל שפראך. גוט, דאס איז איין ווערטערבוך. לאמיך אייך ווייזן נאך א ווערטערבוך. דאס איז א ווערטערבוך אויפן יסוד פון אידיש-פראנצעזיש ווערטערבוך פון יצחק ניבורסקי און בערנארד ווייסבראט, דאס האט מען איבערגעזעצט ביז אידיש-ענגליש פון סאלאן ביינפילד און הערי באכנער, און דאס דארף מען באצאלן. מיין ווערטערבוך איז פריי, און ווי איך האב ליב זאגן איז כדאי יעדן צענט. באכנער'ס ווערטערבוך איז אסאך בעסער אויב מען וויל באצאלן. און לאמיר זען וואס ער זאגט וועגן שפאנדרע. מען קען שרייבן אדער אויף ענגלישע אדער אויף אידישע אויס איז שפאנדרע, sirloin, אבער נישט קיין פלאנקען. סטעלניק, honeycomb, נישט קיין פוסטעלניק. ארום גערעדט. form of ארומרעדן. אין דעם ווערטערבוך האט מען טאקע קאמפיוטער מכשירים וואס זאלן געפינען דעם שורש און געפינען דעם גאנצן זאך, די גאנצע זאך. ארומרעדן, talk over or debate or discuss. קוואל שפראך. ניין, עס געפינט זיך נישט. די ווערטער וואס זענען נישט דארט אין ווערטערבוך פרואווט די דער קאמפיוטער געפינען עפעס ענליך, כלל שפראך, אבער דאס איז נישט וואס איך האב געפרעגט, איך האב געבעטן מען זאל מיר ווייזן קוואל שפראך. און מען דארף זיין אפגעהיט ווייל אמאל גיט אט דער אט דאס ווערטערבוך approximate match וואס איז אינגאנצן נישט ריכטיג. און איינס וואס איך האב, איך וועל אייך ווייזן אויך איז honeymoon. ווי זאגט מען honeymoon? מען געפינט נישט. אבער אין מיין ווערטערבוך, לאמיר זען אויב איך קען געפינען נאכאמאל. אט איז מיינע. און איך שרייב אריין honeymoon. האב איך א ווארט. מען האט קוש-וואך. אויך האט מען האניג חודש. וואס מען קען נעמען פון דעם איז נישט אלע ווערטערביכער זענען דאס גלייך, און וואס מען געפינט נישט אין איין ווערטערבוך קען מען געפינען אין נאך א ווערטערבוך, איז נויטיג צו האבן עטליכע. לאמיך איצט געפינען נאך א ווערטערבוך. דאס ווערטערבוך דארף מען באצאלן, און Okay, וואס איך דארף זוכן, דאס איז פון גיטל שעכטער וויספנאט און אנדערע, אויפן יסוד פון מרדכי שעכטער'ס ארבעט, יארן לאנג ארבעט, און איך וועל פרעגן די זעלביגע, שטעלן די זעלביגע פראגעס, וואס זאל זיין שפאדרע? פלאנקען. שפאנדרע, פלאנקען. נישט קיין sirloin. איך בין אליין נישט קיין מומחה אין פלייש, ווייס איך נישט אויב פלאנקען און sirloin מיינען דאס זעלבע, אבער עס דאכט זיך מיר אז נישט. דא איז דא א sirloin. Choices, פלאנקען sirloin. טאקע, טאקע, מען געפינט טאקע sirloin דארט אויך. א דאנק. און שפאנדרע קען זיין די לעדוויצע, לעדוויצע, א ווארט וואס איך קען אינגאנצן נישט. סטעלניק? גוט. סטעלניק, honeycomb. איז גוט צו האבן די ווערטער. ארומגערעדט. עס געפינט זיך נישט ווייל דאס איז שוין א בויג פארעם פון ארום רעדן. און ארום רעדן איז יא דא אונטער discuss, דיסקוטירן. קוואל שפראך? ניין, כלל שפראך איז וואס דאס גיבט צוריק, עס האט נישט קיין קוואל שפראך. אסאך פון די ווערטער וואס איך האב אליין געשטעלט אין מיין ווערטערבוך האב איך געפונען פון ארטיקלען פון פארווערטס אדער פון ראמאנען אדער פון ערגעץ וואו, און נישט אלעמאל שרייב איך אריין אין מיין ווערטערבוך פון וואנען איך האב דאס געפונען. לאמיר זיך קערן צו נאך א ווערטערבוך. פאר די וואס פארשטייען גוט האלענדיש. דאס איז אן ארבעט, לאנגיאריג ארבעט, פון יוסטוס וואנדיקאמפ און זיינע מיטהעלפער אין אמסטערדאם, האלענדיש-אידיש. און מיר קענען זוכן אויך די זעלביגע, און לאמיר זיי פרואווען. קען זיין אז איך וועל דארפן זיי אריינשרייבן מיט אידיש, מיר וועלן זען. מיר וועלן אנהייבן מיט שפאנדרע. איר זיין קיין רעזולטאטן געפונדן. איר האט נישט קיין רעזולטאטן געפונען. לאמיר פרואוון מיט אידישע אותיות. שפאנדרע. לענדעשטוק. אנטרעקאט. לענדע ביפסטוק. Okay, דאס איז דאס איז וואס מיר האבן געוואלט געפינען. סטעלניק. סטעלניק. האנינגראט. גוט. קוואל שפראך. איר זיין קיינע רעזולטאטן געפונדן. קיינער האט קוואל שפראך. איך ווייס נישט פון וואנען איך האב דאס גענאשט, אבער ס'איז יא אין מיין ווערטערבוך. און איך וועל נישט פרואוון מיט honeymoon, ווייל דאס, איך ווייס נישט אויף האלענדיש ווי מ'זאגט honeymoon. און דער לעצטער, דאס איז נישט דער לעצטער, דאס איז אויך נישט קיין ווערטערבוך, נאר דאס איז אן אוצר, סטוטשקאוו'ס אוצר, א thesaurus. און ער האט דאס געשריבן ווען ער האט געזען ראזשע'ס thesaurus. און מיר קענען געפינען סינאנימען, אבער נישט ווערטער אליין. וועל איך פרואווען מיט שפאנדרע. שפאנדרע איז ווי פלאנקען גריף אור גריף פלייש. דאס איז גוט. סטעלניק. פלעצל האניג שויבן און אזוי ווייטער. ווי סטעלניק. דאס איז פארגלייכונגען. זיס ווי. זיס ווי צוקער, ווי צוקער-קאנדל, ווי לאקרעץ, ווי ליפעץ, ווי האניג, ווי סטעלניק. זיס ווי סטעלניק. די וואס האבן געזוכט א ביישפיל צו זיסקייט, איצט האט איר עפעס. ארומגערעדט וועל איך נישט אפילו פרואוון, אבער ארומרעדן וועל איך יא פרואוון. אוי, עס מוז זיין אין ייווא ראמאניזירונג. ארומרעדן? ניין, עס געפינט זיך נישט ביי אים. און קוואל-שפראך? ניין, נישט קיין קוואל-שפראך. אפט איז אינטערעסאנט צו זוכן א ווארט אין דעם גרויסן ווערטערבוך, דער גרויסער ווערטערבוך פון אידיש, וואס יודל מארק און אנדערע האבן געפרואווט ענדיגן, אבער בלויז געגאנגען דורך פיר בענדער, די אלע בענדער פון א'. אבער אפילו ווען מען זאל האבן א ווארט וואס הייבט זיך אן מיט אן אנדער אות, קען זיין נוצליך. און מיר וועלן זוכן למשל שפאנדרע. שפאנדרע, נישט געפונען אין קיין איין באנד. נו, אבער עס הייבט זיך אן מיט א ווארט מיט אן אות, מיט אן אות וואס איז נישט דארט. סטעלניק. סטעלניק יא. אויסדריקן, א טראנזיטיווער ווערב האט אן עקזעמפלאר, אויסדריקן וויין אין קעלטער, אויסדריקן דעם האניג פון סטעלניק. אין צווייטן באנד, פוסטעלניק, דאס איז אין רויט, דאס איז נישט אינגאנצן וואס איך האב געזוכט. דאס, אלוועאל, צו האט איר געוואוסט אז דאס ווארט אלוועאל איז א אידיש ווארט? alveola אויף ענגליש אדער אויף לאטיין קען זיין א קעמערל פון א סטעלניק אין א שיכט בינען-וואקס. כאטש עס קומט אונטערן אלף האט מען עפעס מיט א סמך. אנגעזעצט אנגעזעצט ווי קעסטלעך אין סטעלניק. ווי הערינג אין פעסל, ווי שטערן אויפן הימל און אזוי ווייטער. איך קען דאס אביסל פארגרעסערן אבער גוט, דאס איז סטעלניק, לאמיר פרואוון ארומגערעדט, דאס זאל זיין דא ווייל עס הייבט זיך אן מיט אן אלף, אבער איך וועל דארפן שרייבן מיט אידישע אותיות. ארומגערעדט. אדיעקטיוו פאר ארומרעדן, וואס קומט פון רעדן. ארומגערעדטע עניינים, פראבלעמען. דעם ליגן האט מען ארומגערעדט און ארומגעטאפט. איך מוז זאגן אז דאס איז א רעזולטאט פון OCR, Optical Character Recognition, און נישט דאס אלץ איז פונקטליך. עס זענען ערטער וואו איך וואו מיין פראגראם, דאס האב איך אליין געטאן, מיין פראגראם האט נישט פארשטאנען אן אות, אדער עס האט מיספארשטאנען אן אות, דאס טרעפט זיך אפט. אבער דאס איז אויך זייער וויכטיג צו האבן. לאמיך זען. יא, לאמיר, דאס איז נישט אזוי הילפיג, אבער עס איז בעסער ווי גארנישט. מאדערן ענגליש-אידיש, אידיש-ענגליש ווערטערבוך, וויינרייך'ס ווערטערבוך, און מען קען זוכן אין דעם ספר, און איך קען זוכן למשל סטעלניק. און דארט איז עס. הא, איך זע נישט קיין סטעלניק דא. איך ווייס נישט פארוואס דער די פראגראם האט מיר אריינגעשיקט אהער, ווייל דאס איז אינגאנצן נישט ריכטיג. און דאס טרעפט זיך. אט דערפאר געפין איך נישט דאס ווערטערבוך ווי נוצליך. אבער איך מוז זאגן אז איך האב אליין אן עקזעמפלאר פון דעם בוך אויף מיין ביכער שאנק. ווער האט דאס נישט? און דער לעצטער ווערטערבוך וואס איך, דאס לעצטע ווערטערבוך וואס איך וועל אייך ווייזן איז הארקאווי. הארקאווי פון 1910, שוין 110 יאר צוריק, און איך וועל זוכן בלויז סטעלניק. עס קומט אונטער סמך, און אונטער סמך קומט דאס צווישן סטאניק און סטראטעגיע, אט איז דאס, און ערגעץ וואו זאל זיין סטעלניק, אויב עס געפינט זיך בכלל. איך זע נישט. עס וואלט געווען אן ערך דא ווען עס געפינט זיך נישט. אבער דאס איז אויך זייער נוצליך, בפרט אויב מען האט דייטשמערישע געשריבענע ווערטער, איז הארקאווי זייער זייער אינטערעסאנט אין דעם, און מען האט אין ביידע ביידע ריכטונגען, מען קען זוכן למשל honeycomb. אבער איך געפין אויך נישט דארט honey flower, honey guide, honeymoon, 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 גיבט נישט קיין אידיש ווארט צו דעם. גוט. צוריק אזוי, און דאס זענען ווערטערבוך. עס זענען אנדערע מכשירים וואס איך האב אליין געשאפן פון מיין ווערטער רשימה. די געשיכטע דערפון איז, מיט יארן צוריק האט פיטער דויטש, וואס ער איז געווען א זעצער ביי פארווערטס, געבעטן מען זאל מאכן א רשימה פון ווערטער ער זאל קענען אויטאמאטיש מאכן אן אויסלייג קאנטראל, און דעמאלט האב איך אנגעהויבן מיין אייגענע ארבעט אין דעם, און איך האב דא א פראגראם צוליב אויסלייג קאנטראל. דא קען מען אריין שרייבן א זאך, און איך האב למשל עפעס וואס איך האב צוגעגרייט אריין צו שיקן אין דעם, א URL. דאס איז עפעס פון פארווערטס. די זאכן אין אנהייב זענען נישט וויכטיג. דער ארטיקל אליין הייבט זיך אן דא. עס איז אן ארטיקל פון לעצטנס געשריבן פון יואל מאטוועיעוו, און די זאכן וואס אין רויט זענען אפשר זענען זיכער נישט אין מיין רשימה, און פיאטר, עמיצנס נאמען, זיכער נישט אין דער רשימה. אפאנין, אפאנין, זיכער א נאמען. און דאס צווייטע מאל ווען דאס זעלבע ווארט געפינט זיך איז גרין. אבער איך האב געפונען א גרייז. קוק אויף דעם ווארט. דאס זאל זיין אינסטיטוט, אבער מען האט געשריבן אינטיסטוט. און אלעמאל ווען איך ווייז מיין אויסלייג קאנטראל זאג איך, און איך וועל זאגן דאס מאל אויך, הלוואי זאל פארווערטס דאס נוצן איידער זיי פארעפנטליכן זיי פארעפנטליכן אן ארטיקל, ווייל כמעט אלע ארטיקלען וואס איך האב אמאל געזען און אריינגעלייגט דא אין מיין אויסלייג קאנטראל האב איך געפונען גרייזן. בעריש גאלדשטיין וואס האלט אין איבערזעצן ביכער ווי Pickwick Papers און Lord of the Rings און אנדערע, ער נוצט מיין אויסלייג קאנטראל זייער זייער שטארק. צו האב איך עפעס אנדערש אריינצושרייבן? מען קען בלויז אריינשרייבן ווערטער מיט אידיש Unicode, למשל דאס איז א פרואוו. עס וועט זאגן, דאס איז נישט ריכטיג געגאנגען, איך מוז ערשטנס אוועק, okay, דאס איז א פרואוו. זיכער האב איך גרייזן דארט. יא, איז און פרואוו זענען ביידע נישט ריכטיג. פרואוו דארף האבן א פינטל אין דעם ו', עס זאל זיין א מלאפום ו'. עס זענען קלאוויאטורן וואס קענען דאס ריכטיג טאן, למשל איך האב געביטן אויף א צווייטן קלאוויר, קלאוויאטור, און דאס איז א פרואוו, דאס קומט ארויס ריכטיג. זייער נוצליך אויב מען שרייבט אויף אידיש. עס האט אויך די מעגליכקייט צו אריינצושטעלן גיכע ענדערונגען אויב עס קען. און אויב מען שרייבט למשל מיט אלגעמיינער זשורנאל אידיש אויסלייג, קען דאס אויטאמאטיש איבערוואנדלען אין ייווא אויסלייג. די שרייב-מאשינקע. אסאך מענטשן וואס קומען אהער מיינען אז דאס וועט איבערזעצן פון ענגליש אין אידיש, מוז איך זאגן אז דאס טוט דאס נישט, ס'איז בלויז א פראגראם וואס זאל איבערוואנדלען פון איין פארעם פון אידיש אין א צווייטן פארעם. פון ייווא אדער QText אדער MS Windows Hebrew, Mac Hebrew, Unicode, ארויס אין בלויז צו זען אויסלייג, ייווא טראנסקריפציע, IPA טראנסקריפציע, און אזוי ווייטער. און לאמיר פרואווען. איך האב געמענטשענט דער רב וואס איך האב ערשט געהערט פון א לעקציע פון לייבל און סענדער באטוויניק, דאס איז די רב פון עדגאר אלען פא פון לב ניידעס. ס'איז אינמיטן נאכט געוועזן, כ'האב מחשבות פיל געלעזן, אלטע אלטע פאליאנטן און אזוי ווייטער. זייער אן אינטערעסאנטע און א גוטע איבערזעצונג. וואס איך האב געוואלט ווייזן אבער איז א Unicode אריין אין טראנסקריפציע וויל איך דאס אלץ כאפן און איך וועל זאגן אז דאס איז שוין Unicode וויל איך דאס אלץ זען אויף ייווא. אט איז עס. ס'איז אינמיטן נאכט געוועזן, כ'האב מחשבות פול געלעזן. מחשבות, אפילו ווערטער וואס שטאמען פון לשון קודש, קענען אפט ארויס ריכטיג דא. פארוואס א שטרייכל דארט? דאס איז א טעכנישע זאך, מ'קען דאס איגנארירן. אלטע אלטע פאליאנטן וואס גערוהט האבן פאר מיר, דאס איז נישט שלעכט און דאס איז אלץ אויטאמאטיש. מען קען אויך דאס פרואווען מיט א, אוי דאס איז נאך איין זאך וואס איך האב געוואלט ווייזען, און דאס איז איידער איך גיי צוריק צו שרייב מאשינקע וויל איך אייך ווייזן דאס show defs type אין אידיש for glossing, און איך וועל אריינשרייבן דאס זעלבע, נישט דאס, reset, איך וועל דאס נעמען א צווייט מאל. אט איז עס. אויב מען פארשטייט נישט עטליכע פון די ווערטער, די ווערטער וואס האבן אן אונטערשטרייכל זענען שוין געפונען, געלעזען קומט פון read, געווענליך זאגן מיר געלייענט, געלעזען איז דייטשמעריש אבער עס מיינט read. מחשבות דאס האט נישט האט מען נישט אין מיין אין דער רשימה וואס האט דאס געמאכט, איבערגעזעצט, translate, דערגאנגען, bother or figure out, און אזוי ווייטער, איך געדענק, remember, יאמער, bewail, דאס איז פאר די וואס הייבן אן אדער זענען עטליכע יאר נאר אין אידיש און זיי האבן נישט א גרויסן ווערטער אוצר, קען דאס זיין זייער וויכטיג. צוריק צום אידישן שרייב מאשינקע. אנדערע האבן בעסער ליב די שרייבערקע. שרייבט עפעס דא. איך שרייב מיט ענגלישע אותיות, און איך וועל שרייבן למשל וואס פאר א צואוואוקס האט דער מענטש? לאנגע פ'. אה, אבער ווען איך שרייב אן אלף קומט דאס צוריק אין אן אנהייב פ'. צו, שוין מיט א פינטל און לופן ו', וואוקס האט, מיר צוריק, האט א, מענטש איז אן אינטערעסאנט ווארט, מען, ט, ס ה, מענטש. אות ביי אות קומט דאס בעסער ארויס, און נאכדעם קען מען דאס כאפן און אריינלייגן ערגעץ אנדערש. דאס הייסט די שרייבערקע. אויב מען וויל אליין צוגרייטן א אידיש טעקסט אויף קאמפיוטער, דארף מען האבן א שריפט. א שריפט אויף ענגליש איז א font. און עס זענען אינטערעסאנטע fonts אויף דער וועלט, שריפטן, גוטע, אבער אפט האבן זיי נישט די נויטיגע אידישע אותיות, למשל ו' י', למשל פתח צוויי יודן. אויב מען גייט צוריק צום אנהייב וועט מען זען אט. איך האב אליין באשאפן צוויי שריפטן און דערגאנצט איין שריפט. Yiddish cursive font, און אויב מען האט TrueType, וואס כמעט אלע פראגראמווארג קען איצט פארשטיין, אויב מען האט א Mac, איך מיין אז Macs קענען פארשטיין TrueType אבער ווען נישט קען מען נוצן Mac TrueType. און משכית וואס ר' דוד כץ נוצט ווען ער מאכט אן איבערזעצונג פון תנך און ער וויל ווייזן אז עפעס איז אויף אראמיש נוצט ער אן אלט משכית שריפט וואס איך האב אליין געמאכט. און נחלאות, נחלאות? נחלאות האב איך געפונען ערגעץ, ס'איז א קורסיוו, א האנטשריפט, און איך האב צוגעלייגט די נויטיגע אידישע אותיות. וואו קען מען געפינען online אידישע טעקסטן? אט איז דער ערשטער עקזעמפלאר, די אלע ווערק פון שלום עליכם. און מען קען אפילו זוכן פאר ווערטער, זוכן ווערטער, און איין ווארט וואס נישט אלע פארשטיין איז ווייסע חברה. וואס זאל זיין די ווייסע חברה? דאס געפינט זיך ביי פרצ'ן, עס געפינט זיך ביי שלום עליכם. ווייסע חברה, אין א מעשה וואס הייסט לג בעומר. איך זע, ווייסע חברה'ניקעס, אז איר ווילט איך זאל אייך דא אפמאלן מיין רעבן. ער רעדט צו עמיצן, א ווייסע חברה'ניק איז א מענטש פון דער ווייסע חברה. פרץ נוצט דאס ווארט ווייסע חברה אליין. שלום עליכם, אלעמאל ווייסע חברה'ניק. דא. שקצים, עכברישן, אז עס מחוצף פענעמער, לצים, ווייסע חברה'ניקעס, okay, ס'איז נישט נאר מענטשן, נאר מענטשן וואס זענען לצים, הולטייעס, לצים, ווייסע חברה'ניקעס, ווייסע, און די לצים, די ווייסע חברה'ניקעס, גוט. איצט זעט מען אביסל וועגן וואס דאס זאל זיין, און מ'קען אויך זען ווי שלום עליכם נוצט דאס ווארט. אסאך גרעסער איז אויב מען וויל געפינען טעקסטן איז אונזער באליבט Yiddish Book Center, אידיש ביכער צענטראל, איך מיין אז דורך די יארן האט דער צענטער געביטן זיין נאמען עטליכע מאל, אבער מען קען געפינען למשל ביכער פון מאנגערן. רפאל, באסיע האט עפעס געפרעגט וועגן די לעצטע זאך, do the recent entries work in with a PC as I do not have a Mac? די שריפטן? מסתמא. יא, איך נוץ אליין נישט קיין Mac. ווי איר זעט, אדער זעט נישט, האב איך נישט קיין Mac, האב איך נישט קיין PC. איך נוץ אלעמאל Unix. יא, די שריפטן זענען גוט אויף פענסטער, אדער פינסטער, ווי עס זאל זיך הייסן. okay, מאנגער אונטער די authors זוך. און איצט קען מען געפינען ביכער. דעמערונג אין שפיגל, וואלקנס איבערן דאך, מדרש אדער מדרש איציק. און דא קען מען באקומען אן עקזעמפלאר פון דעם, עס איז אינגאנצן פריי. אדער מען קען אפילו קוקן אויף דעם. לאמיך גיין אינמיטן ערגעץ וואו און פארגרעסערן אביסל. גוט, יעצט קען מען זען יוסף הצדיק שפאצירט אויפן בולוואר. דאס איז א ליד פון איציק מאנגער. ס'איז גרינג צו געפינען און צו לייענען זאכן וואס מען האט אין דעם ביכער צענטראל, און איך מוז זאגן אז מען האט כמעט אלץ דארט. נישט אלץ, אבער כמעט אלץ. יארן לאנג האט מען נישט געהאט קיין באשעוויס למשל, אבער לעצטנס האט מען יא באקומען ביכער פון באשעוויסן צו סקאנירן און מאכן זייער זייער גוטע עקזעמפלארן דערפון. איך האב געוויזן מיין OCR פון, well שלום עליכם קומט פון OCR, און אויך די, איך האב געוויזן דער גרויסער ווערטערבוך. מ'קען באקומען אויך OCR פון אידיש בוך צענטער. און לאמיך זען אויב אויב דאס וועט גיין. גוט. און מען קען זוכן זאכן. למשל, מען קען זוכן ווייסע חברה. איך דארף נוצן א קלאוויטור וואס האט דאס. גוט. נישט נאר שלום עליכם און פרץ האבן דאס ווארט, דאס באגריף גענוצט, נאר אסאך אנדערע. דאס איז פון ביבלישע געזאנגען פון פסח קאפלאן, וועגן וועמען איך ווייס גארנישט. דאס איז ווייסע אייזלען. צו זוכן ווייסע חברה אליין מוז איך שרייבן מיט מיט די ציטאט אותיות. איין מינוט, איך האב דריי קלאוויטורן דא און איך מוז גיין צוריק צום ריכטיגן. וואס טוט זיך דא? און איך מוז אריינשטעלן אויך דאס, okay, ווייסע חברה. האבן ווייסע חברה געשריען, דאס איז פון עלנטע און פארשטויסענע. ווייסע חברה, מען קען געפינען אסאך ערטער וואו מען געפינט עפעס, און דאס איז דאס איז זייער וויכטיג אויב מען איז א לינגוויסט און מען וויל וויסן אין וואסערע פאלן נוצט מען עפעס אדער אין וואסערע פאלן נוצט מען דאס נישט. מען קען אויך זוכן סטעלניק. גוט, נאר עטליכע אנדערע זאכן וויל איך אייך ווייזן. Can I ask a question? זיכער, פרעג. Okay, וויאזוי געפינט מען דעם search bar פון אידיש ביכער צענטער? איך, יא. יא, דאס. מען דארף אריינגיין צו OCR dot Yiddish Book Center dot org און מען מוז זיך אריינשרייבן. א דאנק. יא, נישטא פארוואס. אויב מען וויל געפינען די טעקסטן פון אידישע לידער איז Yidli dot org זייער א גוט ארט. Chanson אידיש, געשריבן פון, איך מיין אז העלען באנקער פון פון פאריז, און מען האט כלערליי לידער, לאמיר זוכן רייזעלע אדער רייזעלע. איין מינוט, לאמיך גיין צוריק צו songs. אט זענען זיי אלע לויטן אלף בית. און איך בין זיכער אז רייזעלע געפינט זיך דא, איך האב פשוט נישט געפונען. רייזעלע, און אין פיר שפראכן, אין דריי שפראכן, אידישע אותיות, טראנסליטעראציע, פראנצויזיש, ענגליש. נישט די אלע לידער וואס מען וויל געפינט מען דארט, ווייל עס זענען צופיל לידער אויף דער וועלט, אבער ס'איז א גוט ארט אנצוהייבן. אויב מען וויל זיך לערנען אידיש, בפרט אויב מען האט א קינד און מען וויל אים ווייזן אידיש, Yiddish Pop. וואס לייבל האט שוין גערעדט דערפון. עס האט עטליכע קאפיטלען, און יעדעס קאפיטל האט זיין אייגענע לעקציעס, און די לעקציעס האבן Moby, א ראבאט, און ער זאגט אלעמאל דאס זעלבע, פיפס! און נעמי אויף איין זייט און זי לייענט, און איך פארגעס ווי זי הייסט, און זיי רעדן אויף אידיש, אבער דערווייל האבן זיי נישט אנגעהויבן רעדן. איך האב געדארפט. און דו לייענסט אט איז אביסל. אויך. און דו לייענסט אויך. גוט. דאס איז מיין הויפט ארט. Okay, גוט. דאס איז וויכטיג צו האבן. Duolingo איז ניי אויף דער וועלט. און Duolingo, איך לערן זיך אירלענדיש, אבער אויך איז דא אידיש. און אונטער אידיש קען מען געפינען למשל א לעקציע וועגן עסן. A pear is green. א באר איז באר איז גרין. גרין. און אזוי ווייטער. Duolingo. און איך האב עטליכע פארשידענע זאכן, בלויז אויף פארוויילונגס וועגן. לאמיך ווייזן למשל דאס. דאס איז פון שוועדן. און לייבל האט געזאגט אביסל וועגן דעם. דאס זענען שוועדישע פילמען און אנימאציעס וואס מען האט איבערגעזעצט אין אידיש. למשל דער לונער וואונדער. דאס איז א סעריע, און די סעריע האט אסאך איינסן, אן אומגעבעטענער גאסט, און מען קען צוהערן צו דעם אביסל. באַרבאַראַ מיטן אַלטן מאַן האָבן זיך געלאָזט אין וועג אַרײַן. איבערן גרויסן טאָרג. און אזוי ווייטער. דאס איז גוט פאר דערוואקסענע און פאר קינדער. און צום סוף וועל איך געבן א רעקלאמע צו אונזער ארגאניזאציע, נישט, דאס איז איינע פון עטליכע ארגאניזאציעס, דאס איז UYIP, Understanding Yiddish Information Processing און Typing on a Mac, Yiddish on Unix Guide, און עס האט פארבינדונגען מיט אנדערע זאכן וואס קען זיין זייער זייער וויכטיג. גוט, דאס איז דער סוף פון מיין צייט. איך האב עטליכע מינוט צו ענטפערן אויף פראגעס. רחל קאפלען. יא רחל. רפאל, די פארבינדונגען אויף דיין וועב בלעטל זענען גוט מיט Mac? יא, כמעט אלץ וועט ארבעטן גוט אויף Mac. אהא, okay, א דאנק. ס'איז בלויז וועב בלעטלעך, און א וועב בלעטל איז געמאכט עס זאל אויסזען דאס זעלבע אויף Firefox, אויף Chrome, אויף Opera, אויף וואס עס זאל נישט זיין, אויף א Mac, אויף Unix, אויף PC, וואס עס זאל נישט זיין. א דאנק. עס איז דא אפאר פראגעס אין דעם chat. אסיה זאגט, קען מען קריגן דעם פארבינדונג פאר די שוועדישע פראגראם? יא, לאמיך זען אויב איך האב דאס אליין אין מיין אייגענע רשימה, און אויב אזוי קען מען גיין צו רפאל אידיש, און מיט דעם קען מען אלץ געפינען. יא, עס איז דא אין מיין אידיש, וועל איך ווייזן נאכאמאל אויב איך קען גרינג. אט איז Swedish Educational Broadcasting Company. און דאס איז אין מיין וועבזייט. נאָך אַ פֿראַגע? פֿרעגל האָט אַ פֿראַגע. יאָ, דאַנק. איך בין טשיקאַווע וועגן עקראַן-לייענערס, screen readers אויף ייִדיש. אַוודאי עס עקזיסטירט שוין נישט, אָבער יאָ, איך, מײַן פֿראַגע איז, ווי ווײַט זײַנען מיר פֿון עפּעס אַזוי צו עקזיסטירט און קענט איר וועגן עמעצער וואָס אַרבעט אויף דעם? אַ גוטע פֿראַגע, אַ פֿראַגע וואָס צו דעם האָב איך נישט קיין תּירוץ. איך קען קיינעם נישט וואָס ער מאַכט screen readers, אָבער ווען מען וויל אַזוי טאָן, קען מען אָנהייבן מיט די מכשירים וואָס איך אַליין האָב געמאַכט צו מאַכן אַ gloss, וואָס איך קען ווײַזן אַ gloss אויף ענגלישע אותיות, אויף טראַנסקריפּציע, און דערנאָך קען מען דאס ארויסרעדן ווי עס וואלט געווען ענגליש. נישט אינגאנצן אבער מען וואלט געקענט טון עפעס. Yiddish to sound, I don't know of anyone who's done that. Marnie has a question. Yeah, I find searching algorithms and dictionaries for Yiddish really interesting. I'm wondering if you seem familiar with the Joker algorithms and that. Do you think that the way that they handle searching for the characters is something that should spread to some of the other dictionaries? Because I think that's some of what was running into with a few of them was just either not being able to handle the words correctly or just not being able to, yeah. Yeah, I'm not sure exactly how Joker works as far as search capacity. I know how I would do it, but I don't know how they did it. So I can't really say whether it's the sort of thing which ought to spread to other search engines. Thank you. Claire Rolnick האָט אַ פֿראַגע. איר זײַט פֿאַרשטומט. Yeah, you'll have to unmute yourself. יאָ, יאָ. איר האָט אַ רשימה, ווי קען מען קריגן דאָס רשימה מיט אַלע, וווּ קען מען עס? ניין, מען קען נישט. Okay, די גאַנצע רשימה, וואָס ליגט הינטער די אַלע זאַכן. Oh. עס איז טאַקע אַ רשימה. און איך קען אײַך שיקן. שיק מיר אַ בליצבריוו, וועל איך אײַך שיקן. געוויינטלעך איז דאָס, איז נישט אין גאַנצן פּריוואַט, ווײַל איך שיק צו וועמען עס וויל. And my, see if I can write down here my. איר קענט, וואָס איז אײַער בליץ? Yeah, I'll write that down here. יאָ? ווייס נישט, Cohen. Michael. What? Okay, I've written it in the chat. וווּ? In the chat? Yeah, in the וואָס chat. גייט I just אַרײַן in the chat? Yeah, look in the chat and you'll see the last entry in the chat is my email address. Okay, it's the one that's about children that were speaking in Yiddish. Oh, the Yiddish pop. You can find No, that. what is it just called? Yiddish pop, P-O-P. Yiddish pop, like P-O-P? That's it. That you Oh. can find easily by just searching with Google, Yiddish pop. Oh, Google. Okay. Okay, זייער גוט. אַ דאַנק. נישטאָ פֿאַר וואָס. פּאָפּ. יאָ, נאָר גוט. Okay. איך מיין, אַז דאָס איז אַלץ מיט די פֿראַגעס. יאָ, מיר האָבן מער נישט קיין צײַט, מיר דאַרפֿן יאָ. זיך צוגרייטן צום קומענדיקע לעקציע.